Ó bái, ítattú át nai de dua, tuáñralla bóli hoddúr ham gorér. Hoddúr ham gorér íba, át nai de dua. Íbattún hoddúr insaniyot dil asé, íbattún hoddúr rahámot dil asé. Ze video, first video, ítar video gán añáre dahái, añár sukór faní gom gorí foijjé, añí gom gorí kaindí ítalla bóli. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Mor Rohingya báiyain ókkol, mor Rohingya baf bái ókkol, alhamdulillah, yián tó añár boine beci cúndoijja gorí ore, añárar uggwá Rohingya fua, yián cúndoijja fua. Hondilla aijjó foijjonto buzonot no aiyér de añárar Rohingyattú. Añárar báiyaindóttu aijjó buzonot no aiyér, aijjó ekkán thélathéli gorór bazi ókkol. Yiánottú ekkán gorí thélathéli, ekkán gorí last time ot mare ekkán gorí yián no gorí na de. Fañs ottó nomás mare ekkán Allattú dua gorí ore. Meherbani gorí ekkán dua goró na hoillar bazi ókkol. Mor Rohingya beggún bazi fariban. Mor boine beci cúndor gorí, mor maye, mor boine beci cúndor gorí hotá hoiyé de, yián Allah bóli mui. Alhamdulillah, onolla fañs ottó nomás mare dua goróm, onolla fehéloti hás gorí onolla dua goróm. Alhamdulillah, one endilla cúndor cúndor aró báiyaindóre, boinaindóre, añárar ma babore buzáiba bóli. Incállah, acá gorí ze Allah tuáñr háyatore, Allah taala tuáñr sehét mare borkot douk, alhamdulillah, jazakallah. Incállah, kamiyab óiyum de. Cúndor gorí gorí zodi añára báiyaindóre, bái bái muhábbot goille, bái boinore zodi kalam gele, incállah kamiyab óiyum bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya muzur hondilla fukura suyuti ma boin ókkol só, onora aziya fottí zonore mani de 60 zon maincóre diya giyé de, híyanor ekká video hás gorí onora báiyaindóre dito saidde. Hás gorí añárar bái Indiattú mastor Nur Kamal bái, onor beci cúkuriya. Hás gorí añárar Insaniyot TV r wasita loi, añárar bái mastor Nur Kamal báir wasita loi, ekká bái dibi kam mare muzulum, siyónotin ma boin ókkolore incállah ainda nusur ókkol goijjé de, inore mani de tuáñrare yián ekká video. Hás gorí beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniyar mazé zeduggún añár Rohingya bái boinain ma baf beggún zeduggún asé, hínore añár torofottún házar házar salam ar dua. Toi ze ze durot asó, hé duror mazé Allaye suk cánti gorí rakók. Ze biyaramman Allaye diyé, hé biyarammanore one tarár gar mazé no lagók. Kúci ain loiyóre suk cánti gorí táki faribálla bóli beci dua gorír. Allaye ducmonore dua e biyaramman no douk, ducmonore dua e biyaramman no douk. Toi beci dua gorír, añára ye dua goijjum, incállah, one tará ye dua gorír de yián añára hoi fari. Toi Nur Kamal, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nur Kamal, tor video gín dekíyore beci bukor tarar dil, dilor bútore añára beci dil norom aibán. Toi añár hocomot dua sukor faní foijjé tor video gín saiyóre. Nur Kamal hondilla manúic de yián zani, sóiya, sabut. Yián fura duniya Ruáinggare dahó, Nur Kamal bái. So, báiye aziya VDP goronor zoriya usila boinné Allar bonda Rosulor ummot uggúa báiyainde Ruáingga Aikka for Lehor Bariza IDP kemor mazé hodún iftarilla, Ramzanolla, Ramzan macolla maa boinaindóre iftari diyé so. Allah, híbare dóni banai di Allah. E Allah, ó Allah, híbare 1.5 lak tiya mazé 20 miliyon banai di Allah. Tui zendilla goríyore koumolla buli ham gorór, aijja tottí át nai de, mogor tottí dillán bicí boro, tor dillán dúf ebbere. Dola hagu, dola fata nani dúf ebbere tor dillán. Allaye tore salamot loi rakók, Allaye tore cántir mazé rakók. Allaye ya zendilla maincóre horat zokat tui aijja lula óiyore, tottún aijja át no tákiyore, tui aijja e áte tui loinore, aijja maincóre zokat horat doódde gín, aijja mal ókkol doódde gín, tui áte loi no faror. Mogor tui áte maincóre tui gale tui order gorí faror. Ín nizo, ín nizo tuáñralla buli hoiyore tui zetukkún horat zakat dóra, maincólla buliyore modot goródde gín. Toi aijja tui hítarare dua tui izzot goríyore loiyore tui hítarare doódde gín. Tui hoddún Allattú faibi suab yián, aññí de báfi dó no fari. Allattú faibi ó bái, tui bicí suab faibi. Toi tore maincé hínsa gorédde hín aññí fúnir, añára fúnir, keén goijjúm, añára Ruáingga báiyaindóttin. akkole dhemake aijjó furai no óde goi diriya. Ekkale ítara furai ói zaibou goi, ítara dhemak ai zaibou goi. Tóiyore ítara naunda faibo de, tóiyore ítara fol faibo de. Añí ekkén ibáre manúic ibáre hoilam a, híndilla. Toi tui dikawat goríballa goijjós de no, tui híndilla gorí gorí daháile maincé yó tui aijja át no tákiyore, aijja át din yián no tákiyore de tor dillán hondilla maincóre diballa buliyore maincór liyas furai dóde tui, maincótti búk laiggé de yián búkore tui fet baraiballa buliyore tui hána ókkol loiyore diyé de, zettaran faro settaran Allaye tore diyé de etolla. Cúkur alhamdulillah bái. Tará dua no goillé yó tará ruúgane dua goríbo. Tui aijja zedúkkun video banai banaiyore añárar komolla buliyore gorí aiyór. Éçe bútore bútore báiyainde fosón no goré de hodútalla buli añárar komottí gale, añárar komore añárattú basai féla foribó. Añárar komore añárattún gale basai féla foribó. Añárare nizor kome no basailé hone basaibó? Hone basaibó ebela? Nizor komolla nize tarif gorí ailé na, toi maincé tarif goríbo de. Toi añí añár family re añí hóraf, hóraf, hóraf en hoilé, añár agol bolok bagolor mazé táke de maincé ítara ki hoibó de honi? Mitti beçi íba no ni, nizor zíyore nize hóraf hoi hoiré de, nizor beçare nize hóraf hoi hoiré de, nizor fuziyaindore nize hóraf hoi hoiré. Íba hottór gom de, en hoibó ya. Toi etolla nizor fuziyain gom buli hoi hoilé, maincé yó tarif goríbo de, ítara gom bole, ítara gom. Tarár híndilla goré de. Duniyaye dekér, añára gom né hóraf né dekér. Buijjó né? Héçe añárar hodúkkun báiyain, hodún báiyain asé de, fuisár lales óiye. Fuisár lales óiye, Mok ókkole lales golai diyé, Borma ókkole lales golai diyé. Toiyore ítara tárer de, hítara loi miliyore añára táiyore zindigi gorí faijjum. Mogor kom sára híte hálika keéngorí zinda óibo? Komore mari félaile híte keéngorí, hítare yó mari félaibó de eddin. Ze gorér eriya, buijjó né ya? Ítare yó eddin mari félaibó de hámaka. Ítara raái to no saá de lóuwa. Toi no buzé de fuain ínore tui maf gorí dibi, Allaye maf gorí douk tarare, añára yó maf gorí diyum, incállah. Ze uggúa bóle golot goríyore tore hoi aiccé manúic íbaye tore maf maiggé, tui maf di féla, tui akéror mazé tui sóab faibi. Maf diya fore híndilla. Fua ítattú no atikká golotor mazé hoi di dibo diri. Honikka hotár mazé hotá híndilla ítar dil loiyore no baze. Dil loiyore, tor hotá loiyore atikká ítattú tháis aimmi ói giyói, atikká gom no lage hénor mazé, híte boddila hoi félaiye. Híyanor mazé dilor mazé no rakís. Tui hondilla tor dil báñgi zaiboi, hondilla sei añge me dil cúñço óibo, yían añára zani. Kiyólla? Añáttun aijja zindilla añí amir óiyum, óiyum, añáttu ar din yián no táile añí ebbe gorib. Añí ebbe gorib, kiyólla ar din yiánor nani thañbú asé dé, kessú nái. Buijjó né? E ar din yián. Tui ebbar ebbar video mariyóre ar din yiánore engur engur dahódde hín noni, añáttu noni sailé, ó Allah, bicí dilor mazé noni bicí kañza kede. Buijjó né bái? Toi incáallah añár báiyoré Allaye fosón goijjé dé óibo dé, hétolla bóliyóre, cúkur alhamdulillah, toré zan boiccí di félaiye, tor théngin asé, tor dil asé, tor cókkol asé, tor cókkol híane Allar torfóttin rahámot loiyóre, tui aró uccá ói zaibí goi, tui aró boro ói zaibí goi bái, buijjó né? Tor caine hámica añára support gorír, añára hámica like gorír, share gorír, comment gorír, toiyóre incáallah, añár bái, tui tor ki noóileyo tor fuawa asé, tor fuziyan asé, tor bou asé, tará tor ki óibo. Toi yíanolla bóliyóre bicí bála hamor mazé laiggós, bicí bála ham gorór. Toi tui incáallah ze bái báiye toré hoiyé, íte yó maf magi félaiye, añárattú golot táileyo añára yó maf sai. Ar ekkán hoitó saidde ze insán ókkole e fuawar video ókkol sal, ítara no hoiyó, one tará atkára, atkára, atkára bóliyóre no hoiyó. Allaye hon thaimor mazé kensar de, sijo de, sijo fecakor biyaram, hénor mazé théng haçi fela foré, át haçi fela foré, atikka accident or mazé át haçi zagói, théng haçi zagói, hailla uggúa video neille de, motorcycle mariyóre, motorcycle mala, uggúa Rohingyare gariye mariyóre, ekkuare noni baitta moris banai di félaiye de. Buijjó né, manúic uggúa áte baitta moris lofón loiyóre plastic or mazé dhaler. Íbaré moiyot, moiyot nizaibólla kessú nái héçe. Fana ói giyói, bana kini kini théng haza deikkó né. Allaye goittó sailé hon thaimor mazé hondilla gorí moot aiyé hían Tuáñra añáráre Allaye no dahá, tuáñra añáráre Allaye no hoó, aññí hon thaimor mazé tuáñrar zan loiyum de yían. Tuáñra hoói faró né? Zendilla berin siyama táko, zendilla gone de manúic táki táko. Honikka hoói no fare de, hon thaimor mazé ki óibo buliyóre, yían Allaye zane de, honikka no zane. Hétolla buliyóre no hoiyó, maincóre dil cúñça no goijjó, maincóre hínca no goijjó. Tarif diyóre aibá de, tarif dile nizoré Allaye tarif di félaibo. Ettúror mazé aññí hótom gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.